na mi amukela ka alcohol decomposer SA channel loko ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi comment loko mi heta ku vona video lexi xikongomelo xa video namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi repela verse 1 ya risimu leri ni nga titlela leswaku rirhandzu ri njhani eka risimu leri a ni nga fambeni ri nexa a ni fambisana na Cody the vocalist so a ni nge mi tekeli nkarhi ni ta va ni ri karhi ni mi repela verse 1 ya rona risimu leri. Okay, ta vekela na link kwala ka ti-comment ku endlela leswaku n'wina van'wani vo ka mi nga ri tivi risimu leri mi kota ku ri tiva. Okay, mentsale ngoma mentsalela rirhandzu ya wena rirhandzu uma vanga milandzu ni tele swivutiso se ni lava tinhlamulo hambi ni ta hlamlimani ku u kala na ndzawulo swi ta teka nkarhi kumbe ni ku twisisa vanhu va misava nenge wun'we va yimisa van'wani va karhalisa va ze va ku lan'wa van'wani va ku themendela kasi van'wani va ku tsan'wa mara nta ku yini we rirhandzu samarisa van'wani va ru kasi van'wani va ri wa karhalisa swilo leswi endlekaka hi mhaka wena swa chavisa hikwalaho ka wena vanhu van'wani va tixanisa van'wani va ku lavalava kambe heya va ku kumi hi ku lavana na wena va mapfala va hanyumi van'wani va tlange mali vona sweswa va ha fumi hi ku lavana na wena van'wani va hanya bya ntsumi. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi ku sukusela emasunguleni ku fika emakumu a hi hlanganeni ka video leyi landzelaka laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi repela verse 2 ya rona risimu leri ni ta ri veka na kwala ka ti-comment ku endlela leswaku n'wina vo ka mi nga ri tivi ku risimu leri mi kota ku ri tiva hi yaleyo mhaka ya kona inkomu.